nona kai ke nampi namdur thengpi thengprang anta nangvir bom ason si thek ponong lu thetana thengpi thengprang jongsi ave pulote marat mareng apiatum ke do ke thak along siksak po arveta nangjum bompo laso along sai chuti kiara tum se tame ka siksak chitong nang bom lu lason sik sarkar pen thengpi thengprang ke raikom japhanta ingnam raikom saikam mate forest department atuma phan palang chari pon bom lu lason si matijong ni phai phorni lakhain ko rathok duar bagori MSC constituency angkang dolamara northern range ke parlopon deithor forest subbit office along a officer Lawrence Phangchulapen ari sangho tumpen dude sang sipin pen amithang sai ke claim bom mate petrolling ke dam bom hut men dehuri gudam singnara rong along aron ri pen ki plak tang thingpi thek dam long si kine pon long thum kadoga wepen pharohini ra thongkep hibi athengpi ne pon long lo labangso ke ne ponong athengpi kadoka wepen laki sira suri krener ke patangka an adorlong ponji pusi deithor bit officer Lawrence Phangchopen phirangkia thengnu thampon deithor forest subbit office along a officer Lawrence Phangchoi hinpen kaningje pona tengke nili ke forest saiki abainong pensi hemri lapen nili piso miliso tumaphan chelang pon bomlo lasinili forest saiki claim bom eseke unan peneli sai mate nili duty arona tengpen cheklem pon verji puta BO Lawrence Phangchopen thampon Karbianglong ke ko anone kelang mi pen thetana thengpita Karbianglong si ki ong lasiladak deithor ahawar alomta inglong arlok napuan kelang mi lapen thetana thengpita do olang lasinili unan pen ke thengpi thengprang kirai kompon je phan bor I pikjin puta BO Lawrence Phangchopen thampon thu News Desk Report Karbianglong Live